Unong alam kaliang persya ha KHADC pat MDC ga UDP uba Tito Starwell Khan ha ka arpu pratrik jemang ula ong ba la ban keren AA halor ka jing sospan badang shen jong ka executive committee balayalam da ka VPP ha KHADC ya usiem ka hima melim u ainam manik siem tat hadu ba undat tip benia ekinongrim Henry ula banjur baka jingweng ya usiem balajiet kamlong satya kabadai na kaliang jonga ngasngo bangampat day ban keren AA halor ka kam balale da ka EC ka KHADC lada kisngo day ban wenge no yano tingan ong shu kumno ong uba titos ula ong ba te benia ekidaw halendet jong katega jingpen mi hukum da ka EC haduk menta ngam tip hiru ya kadaw balay kilaweng no eu ngampat let sya upis namar ngam shimla dan shani Henry Hadin bangala yu ajing tip ya kadaw yin saya keren namar ka dorbar jong ka council ru kerajaan. Yin saya pet hagapor badan ka dorbar ya ka ka ba yin ya keren bat bu jingkeli ula benram. Habak daw ya ka rukam trekam jong ka council ula ang. Ka jing tngu jong ki district council hi kalong banyada bat penne pensa. Ka district council ka datang ka nongyada bat ban penne pensa ya ka riti dustur tenrai. Ka jing penyai ikishnong ki thang ki kur ki jan ki hima jongi kumbala pun ku board ka 6th schedule kabala ai hangi kat kum ka jing sngoth ka jonga ka kamram jonga district council kalong ban penne pensa ula ong haba benram Henry ha ka jingya jonga jingsan shar ki jumi ki jerwit jerwan bat ki kinrum kinram hapo ka hima bat ki te ki kinrum kinram ki wan na ka hima om na ka district council uba titos ula ong ru badai ban board ya kerukam trekam ke badai haba mi kijing hapo ke hima. Ka nongrim ke banga yeng kalong ba kanu ke hima ke badan ha kajing klumar lada usiem ulet don bor ki pait ba sngap iki menteri kumta kadan kerukam trekam ha ka ba ka district council kala ban shimkha ya kam lada yok diang ya kajing ujor. Kandan kajing khat ban bishar kajing ai ya ka show cause bat kum ta ter ula benram. Kidan kirukam terekam ki badai ban penyat baik ula ong. Hendrik kampat syamla dan satya kanu kapor hakaba ka district council kan shuweng jendat mardor ya nuru ya usiem ubala syakjit ling baka jing penlong ya ka election. Ula yan ujor ru hapdeng usiem ubala syakjit bat usiem ubah shusyak thung. Ya u acting CM kila ban lek kat kabakimon Hendrik kata kamlong kumjo. Weng no nakabenta shibenai kila banle kumta ong ubat titos. Henry ya usiem ubala syakjit. Ya ubala jit ling baka jingat kat kum giriti duster. Ngasngo baha kajing sngotu kajonga. Ya kate karukom weng day ban yale ban kiar ula benram. Nah, kalian kajonga ya jisya lam sude ini ban ini dengan digakam jok isi. Habaki gi sude ban weng dengan ong. Henry aduh mentang aktif kayak gada bagi bendu kayak na nampak itu face mana wanjuan dengan patip ini details kayak gada tentang yo gada punya siapa keren nama session dengan Ahmad siapa yang session siapa kayak begini beli kajingdon yang ada sebelum kalau banyada berprotect pada sebelum jadi tak kustodian so kabar penne pensa ya kini ki konsentrasyon gitu ni ki hima lembaga seksi dia mulai boring ni te ka kamram ada jiso juga ka kamram jiso galong ban penne kata ban penne mulai hapden jo gini ki sensa ki shutdown ki huri ura ki kendrum kendram apa ka hima ban kita ki kendrum kendram ki wan na ka hima mendai bagi wan ada sekonsen so kastan kedua kalau mbak kanu kahima ke peduli ura usia mulai don bo ya kikut ki hasa sengap di menteri tika don ka lendi hagaba kan sekonserkan sengap di kita da kadon kecing jor kadon kecing syong besar kadon ke syokos makum tatar itu di proses rekam judon ka kep ka baga sekonserkan syuwen direct untuk yanu usia ubala elect hamtam dak election banchuwen to yi acting mande ka basoman miade butu wendo shibanai ni to buwe ke le time
yang elected iba jet kat pun dari tiga dustur na so ba hajing so jong ai te so ba kan iban kiar ni